I esaki ta hopi nesesario pa nos reglamentá esaki, pa di forma ei na promé lugá, esei ta mas importante pa mi persona, ta garantisá seguridat di tur mucha ku ta atendé un crèche, un kinderopvang. Dus esei ta e parti di mas importante. Pero obviamente e lei aki ta regla muchu mas. E ta regla e parti di seguridat, e parti higiena, e parti di desaroyo profeshonal di kada persona ku ta traha den un crèche, pero tambe e kantidat di leidsters ku mester tin pa un sierto kantidat di mucha. I obviamente esaki ta importante pa e parti di seguridat atrobe. Ku esei proseso ku a enkaminá, tur diferente crèche a forma parti di full proseso aki, anto tin diferente momento di kontakto, momento nan anochi nan di informashon ku a wòrdu organisá den kaso aki dor di departamento di mucha i hóben, i loke di parti di gobièrnu a wòrdu trese padilanti, nos lo guia nan pa yega na standaard nan ku ta nesesario pa por kumpli ku e lei. Ke men tambe ta algu gefaseerd. Ke men nos no ta bai yega duna boet, nos no ta bai kita permiso, no, al kontrario, nos ke yega, kaminda nos ta bai otorgá permiso na manera mester ta, pero bo ta un plan kon bo por yega pa kumpli ku tur diferente aspektonan. I obviamente departamento di mucha i hóben lo guia bo den e proseso aki. Kisas algun skol ta mas leu ku otro, dus algun skol kisas tin mas rekisito ku nan no ta kumpliendo kuné awor aki, ku nan mester bai traha riba dje, por ta parti infrastruktural, pasobra e ta konosí ku hopi di e crèche aki no a wòrdu diseñá pa ta un crèche, ta un kas moda di bisa i el a kuminsá wòrdu eksploitá komo un crèche, ke men e no ta kumpli ku diferente aspekto. Anto, obviamente, parti di infrastruktura tambe ta hopi importante pa por garantisá seguridat di e muchanan. Djis duna un ehèmpel. Anto, tin algun kaso, kaminda tin waya di koriente ta kolga, un plas di awa riba flur i obviamente esaki no ta un situashon safe pa e muchanan. Ke men, esaki aspektonan ku nos tene kuenta kuné i anto tin mas hopi rapport kaba awor skibí riba e tópiko aki, rapport nan ku ta data di mas di 10 aña atras, kaminda a señalá manera nan a yama un wildgroei di speelscholen, i p'esei ta asina importante ku nos mester regulá esaki, i den e proseso di regulá e materia aki, ta tene kuenta ku diferente aspekto i gobièrnu ta yuda e speelschoolnan pa por kumpli ku e lei na un forma gefaseerd, pa e speelschool ku tin mas gasto moda di bisa, no tin nodi hasi invershon de inmediato. Pero obviamente, ora nos wak e parti di seguridat tambe, bo tin diferente tipo di infrakshon na mi asina. E infrakshon ku ta eksigí un medida de inmediato, esei mester wòrdu kumpli kuné mesora, pasobra atrobe seguridat di muchanan ta na promé lugá. I di e forma ei nos ta atendé e tópiko aki.